Vamos a andar jugando Roblox. Bueno, vamos a jugar Brookhaven en Roblox. Así que voy a andar jugando hoy con mi hermana, no con mi hermano. Y sí, Kelly. Pues a ver. Me voy a cambiar de ropa. Ah, ok. Porque Se yo... va a cambiar, chicos. No, tápense los ojos. Yo no me voy a cambiar porque a mí me gusta mi outfit. Yo me voy a cambiar con el morado. Como mi cabello. Listo. A ver, pero cámbiate la cara. Mira cómo lo trae, chicos. Híjole, no me quiere hacer esa blusa. No te queda, Kelly. Ni trates de ponértela. Me voy a poner otra. Ese no, también queda. No, nomás ponte pantalones. Ponte ese y después pantalones. Ese no, tampoco. Sí, eso sí, después pon pantalones. Tú ya estás muy gordos. No es que estén muy gordos, es que no traes pantalones apropiados para eso. Ay, no. Me voy a cambiar el pantalón. El morado, ¿qué tal? ¿En serio lo que dijiste? ¿Eso? Sí, Pues pero... chicos, así es como se mira mi hermana. No sé si es tan profesional. Listo, tengo una hija. Vámonos pues. Yo tengo una hija. Sí, esa no me hace nada. Ok, vamos a agarrarnos un auto. No, yo ya tengo una bicicleta. Yo me voy a ganar una. Chicos, lo siento si están viendo. Me voy a guardar mi bicicleta. ¡Natalia, espérame! Listo, Lo ya. siento si están escuchando muchos ruidos, es que están... No, mi hija se quedó atrás. No, ahorita viene, Ira. Listo, ya, vámonos. ¡Ah, no! Viene por mi casa. Ok, aquí vamos a hacernos una casa. Es que están poniendo un piso para la cocina. Y pues le hagamos un short. No, que yo estoy ya en mi casa. ¿De cuál va a ser tu casa, querido? ¿Con Mucha. mucho? Va a ser mi casa bien lujosa, mira. Ay, me pegué. Esta va a ser nuestra casa, ¿eh? Me pegué la pata. Ok. Mira que esta va a ser nuestra casa, mira. Pero no tiene cocina y también... Sí tiene cocina. No, mía. Ay, pues te tienes que esperar. ¿Qué es esto? ¿Una casa vieja? Aquí no te cochinos zapas. Mira, te tienes que venir acá, mira. A ver. ¿Qué es eso? No, ponte, Kelly, pues. ¡Ay! Ay, Kelly. Ahí voy por ti, pues. Mira, ahora sube. Listo. Hija, súbete. ¿O tiene que mi hija se me subió? Mira. Apareció de la nada tu hija. Y mira, aquí está la casa bien bonita, ¿no? Pero no tiene cocina aquí. Sí, mira, aquí está. Mira. ¿Pero qué es eso? Bien bonito. Wow, lo que es chocolate. No, chocolate no es bien temprano. Mira, tu hija se metió el refri. Le va a dar frío. Come mejor un juguito, una pizza. Acá está el Green Shake. No hay que agarrar algo de morado. Listo, un libreta. Chicos, nosotros probamos el Grima Shake. Nos empezó a doler. ¡Hala! Yo tengo un bebé. Nos empezó... Nata, tengo un bebé. Otro. Esto loca. Ay, mi bebito. Mira, vamos a mirar la tele. Amor, que voy a ver a mi bebé que no es morado. Un niño se atropelló. A ver. Se atropelló. Llevaron a la habitación en morado. No, ¿Quieres no que sé. pinte la casa? Sí, morado, por favor. Ok. Ahí la pinté. Pero no está ladito. Oh, sí, está bonita esa casa. Sí, ¿verdad? Mira, y también los cabeceras están muy morado también. Sí.
Voy a ir al segundo piso porque aquí es el primer piso. Más para abajo. No, Kelly, para abajo, no. Queremos ir para arriba. Ok, más para arriba. Mira, tu hija se va a atascar, mira. Mira. Mira, su hija salió de la nada, chicos. Más. Espérate. No hay nada. Vamos, pues, espera. Más para abajo. ¿Qué, pues? Digo, lo siento si este no es un contenido bien. Iu. Mira, no nos deja, pues. Ahora de que te quiero callarte. Ay, mírame cómo me carga. ¿Qué me pasó? ¿Qué? No te quiero callar solo más porque ya está muy... Vamos a ver qué está haciendo. Oye, ¿para qué te baja mi Mira, bebé? acabas de descubrir un secreto, mira. Eso no es un secreto. Es un secreto. Y Ve. tu hija es bien inteligente, ¿eh? Gracias por mi hija. Sí, gracias a tu hija. ¿Cómo se metió con ese juego? Mi hija. Hija. Mira, se nos fue la luz. ¡No! ¡Se fue la luz! Ahora sí ya se fue la luz. No lo pení. No, eso no lo dejan. Ay, no voy a dormirme. Mejor me voy a dormirme. Ay, no, pues, no. Pues te vas a quedar ahí parada para siempre. No me importa. Yo mismo voy a decir mi boom. Nata, despiértate con mamá, boom. Mira, todas mis bebidas están bien calientes porque no están. Madre, ¿cuántas soy? Nata, no siento. Ay, apenas son las 11. Ya. Es de día. ¿Qué deberíamos ir? ¿Al mall? No, yo quiero ir a la peluca. Vaya a salirme mi pelo. Hoy va a ser un día de chicas. Pero vénganse. Aquí Sí, está, ya está. sálganse. Ay, pero hay que ir por el carro, ¿verdad? Vénganse. Vénganse para adentro, niñas. Sí. ¿Cómo se metió tu carro adentro? Acá, mira, vengan para abajo. Y acá luego está... ¿Qué? ¿En dónde están? Mira acá. Por acá, mira. Ey, no, yo lo voy a manejar. Oh, no siento. Niña. ¿Pero qué me pasa? Kelly, no, salte. ¿Qué me pasa, po? Ay, ya. Listo, mi hija ya se metió. No, se está saliendo Ahí afuera. viene tu hija. No, se está yendo, por favor. Aquí no abrieron la puerta. Ay, no. Chicos, bueno, más vamos a ir a la heladería. Oye, Natalie. Espérate, Yo quiero ir en peluquía para mí. Me quiero cambiar el pelo a mí. Chicos, ¿cuál creen que va a escoger Kelly? ¿Cuál color creen que va a escoger? Yo sé. Ay, Kelly, pues. No, yo quiero azul. ¿Ya les dijiste eso otra vez? Primero voy a comprar algo de mí. Ahorita vamos a mall, ¿no? Sí, hay uno aquí. A ver, ¿a qué me lo pinto yo? ¿Qué quieres, Rosa? No, yo quiero amarillo. Chicos, lo siento si están oyendo demasiados ruidos. Es que, pues... Listo. Me voy a cambiar de ropa. Siento que no me mira porque me voy a cambiar de la ropa. Parezco Ice Spice. No, me voy a comer también mi bombón. Mira, acá hay un pobre. Un pobre. Ok. Pobre. Dame tu Le voy a co. dar dinerito al pobrecito, señor. Al pobrecito.
enseñarlo. Pobre niño, ¿por qué? Dame tu cartilla. Gracias. Anaya. Ok, soy Mira, yo. se fue. Vámonos pues. Kelly, súbete al carro. Ay, no. No quiero manejar. No te... ¡No hay fuego en la casa! Kelly, hay que irnos para la casa. No. ¿Que vamos a ir para el mall? Dice que hay fuego en la casa. ¡Rápido! ¡Súbete al carro! Kelly, bájate. No vamos a comer ninguno de nosotros. Vámonos, pues. ¿Ya te subiste? No, pero ese señor no. Sí, ya sé, todavía no se sube. ¡Córrele! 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 No, chicos, me acaba de llegar una alerta que se está quemando mi casa. ¡Mira! ¡Ay, no! ¡Ay, no! ¡Ay, no! ¡Vámonos, Kelly! ¡Ah, mira nomás! ¡Ah, mira, se acaban de meter! ¡Ah, qué ladrones! Ladrones feos. Ladrones groseros. Mira, Kelly, todo acá el game se está... Kelly, ven, ayúdame. Nata, y sella la puerta. Sella con llave. No te preocupes, yo llamaré a protegerte. Vamos, ayúdame, Charles. Sí, Kelly, gracias. Tú eres el chico malo, Cera. Cera la casa. Acá abajo, yo hago acá arriba. Yo libré todo. Mira. Tú hazlo aquí. Más para abajo. No podemos ir. ¡Ay, no! Nada, ya sale solito. Listo. Terminamos. Yo quiero ver, bueno. Sí, que me voy a casa con el juego. Sí, pues que dejó la chimenea prendida. Ya. Ay, no. Chicos, este fue un día bien duro, ¿verdad? Sí, estamos trabajando muy duro. Pues vamos a ir a agarrarnos un helado para ya terminar este video. Huele feo. Vamos, Kelly, vamos, ándale. Vamos en la troca. Sí, vamos a tocar. Oye, ya toca hasta afuera. Sí, la dejé afuera. Nada, primero mismo cambiar azul amarillo. Ya, súbete. ¿O no? Mi hija ya no. Ya lo que es amarillo. Mi hija ya se montó. Ay, pues no está la heladería. Y esta se me olvidó, no está la heladería. La heladería. Nada, ya lo veas. Dame aquí. Mira que Llegamos. nuevo. ¿Cuál helado vas a querer? ¡Guau! Kelly, ven. Kelly, que ven. No quiero. Ay, Venga, no. pues. Yo quiero un sabor. Yo voy a hacer chocolate. No quiero dos sabores. Yo quiero uno chocolate. Y también uno eso. No. Bueno, chicos, eso es todo por hoy aquí en Aventuras con Familia y más. Bye. Suscríbanse y dáganle Like. sí. Adiós.